Handika Montamusini Bagradi Busak Task and Nachotonka Kum Bolongni Kum Nasinajika Busakala Nachoma Nahanaji ang nang napunok ng naitong di iko Busang naitong manahadi ta sangay tong iko Bulay bo bubar bo bono bulay bono bubar tu bono bulay bono bubar nahadi mahala buro kusuk ka thogya ongkhor thogya ang motola tong titi sakai nahadi busuk thasangay tong kha naitong di bolongo busuk sinari bang amorok na sang parok phanu gyam tei sinari rok nahani bulai na chongma bubar na chongma mono bulai mono bubar ko do nahadi ang no phunu tong naitong di iko nahadi tha sangai tong kha tai uru botongo ang nong no phunu gan nai chong di iko nahadi om babuni jatno mokete sa totor kha mokete sa totor baikha halabro sira ta sa thogyong khar thogya nahadi ka iko mokhe sakatei ang phunuka halap sakatei khumni sakatei iko nahadi tha sangai tong kha iko moguri thogya halap hapung dong ang sekalai chong ka selewi wa bu wa tei ngai ba nahadi tha sangai tong kha iko nahadi iko busang nai thok bolong sinari amo bubar bo bulai gon hadi iko makai saka tei nai chong di iko nahadi iko thas nahadi busang nai chatok thas ngai chong tha nai nai ji busuk thasiko bono bubar bono bulai dong bono bulai bono bubar bini kala se seda na chong mane mutai rong ne sana se kare hamba se nang seteng nai chong di ang nang te bo pode pod jatir pod phunung nai